Hkristu hta tsawra hkungga ai shingkam dat nu wa hpunau ni, ndai bat laban Nawmba praw 2 ya shani gaw, anhte n nga masai wenyi ni, si mat sai wenyi ni yawng a matu akyu hpyi ya ai poi nhtoi rai nga ma li ai. Dai poi nhtoi hta hti ang ai ja chyum mungga ni hpe lakap nna, mungga hpe garan kachyan mat wa na nngai. Shawng nnan mamwi mabyin langai mi hpe tsun dan mayu ai. Kalang mi hta hkawhkam langai mi gaw tsawm htap ai nampan sun langai mi hpe shi madu tawn da ai. Dai sun hpe gawn lajang na matu, sun yu ai masha langai mi hpe shi laksan san tawn da ai. Kalang mi na lahpawt mi hta dai sun hpe gawn lajang yu mada ai bungli galaw masha wa gaw, sun de shang wa ai shaloi, tsawm htap ai shi grai ra sharawng ai nampan nkau mi mat mat ai, di mat wa ai hpe shi mu mada wu ai. Dai shaloi shi gaw yawn ai hte pawt ai hte, shi a bungli galaw manang langai mi hpe san wu ai. Dai shaloi dai shi a bungli galaw manang langai mi gaw, dai hpawt jau jau e hkawhkam wa sun de sa wa nna, nampan nkau mi hpe shi la mat ai hpe ngai mu lu nngai. Ngai shadu ai daram nga yang, hkawhkam wa shi a hkawhkam htingnu hta e dai nampan ni hpe e tawn da na matu re ai ngu ai hpe ngai kam nngai, ngu nna tsun dan wu ai. Dai sun galaw ai wa gaw myit n pyaw tim, shi hta myit tsang hpa lam n nga ai hpe shi chye na wu ai. Hpa majaw nga yang, shi a madu wa shi a manu dan ai nampan ni hpe dan la na, di la na ahkaw ahkang shi hta hpring tup nga ai. Dai nampan ni gaw kaja wa nga yang, hkawhkam wa a matu sha rai nga ai. Anhte a prat mung dai zawn sha rai nga ga ai. Ndai mungkan ga a sun hta sun galaw ai ni hku nna, anhte a tsawra ai ni, anhte a prat kaw na tsan gang mat wa ai shaloi, yawn hkyen hkrum nga ga ai. Rai tim, ndai nampu nampan ni hpe e hkan shatut ai wa gaw, anhte a hkawhkam wa Karai Kasang rai nga ai hpe, anhte chye na wa ai shaloi, shi a hkawhkam htingnu kata na tsawm htap ai htingnu hta shara jaw na matu re, ngu ai hpe chye na ai shaloi, anhte shalan shabran ai hkrum nna, myit tsang hpa lam n nga ai hpe grau nna chye na wa ga ai. Dai ni anhte kanu nawku hpung gaw All Souls Day nhtoi hpe galaw nga ga ai. Hkristu hpe kamsham nna n nga masai wenyi ni yawng a matu myit dum akyu hpyi ya ai nhtoi rai nga ma li ai. Anhte a prat kaw na tsan mat wa sai rai tim, kamsham ai ni gaw Karai Kasang a matsan dum lama ai hta shim lum nga ma ai. Anhte Katolik nawku hpung a makam masham rai nga ai kasa ni a kamsham ai ga hta anhte hti ai hte tsun nga ga ai. Dai gaw, sanpra ni yawng mayawng hte jawm pawng nga ai, ngu ai ga si lawm nga ai. Anhte hte sanpra ai masha ni a lapran kanawn mazum ai lam ngu ai, grai ni htep ai lam lahkawng nga nga ma li ai. Chyoi pra ai kanu nawku hpung hta e hpung masum nga ai hpe sharin shaga ya nga ai. Dai gaw, nambat langai hta e Militant Church ngu ai, dai ni dinghta ga ntsa e bu hkawm nga ai nawku hpung hte e, Suffering Church mung ngu ai, Purgatory mung ngu ai, dinghta ga ntsa kaw na lai mat wa nna, jasan jaseng ai hpe hkam la nga ai nawku hpung hte e, hpang jahtum Triumphant Church ngu ai, sumsing mungdan hta du nga sai sanpra ai ni a uhpung ni rai nga ai. Ya aten hta e, anhte nkau mi gaw mungkan ga ntsa e hkrunlam hkawm nga ai ni rai nga ga ai. Nkau mi gaw si mat wa nna, jasan jaseng ai hpe e hkam la nga ai ni rai nga ai. Nkau mi gaw hpung shingkang hta e nga nga sai sanpra ai ni rai nga ma ai, nga nna Catechism of Catholic Church, Catholic nawku hpung a tara laika buk, laika masat 954 hta ka da nga ai. Dai ni anhte bu hkawm nga ai nawku hpung hte hpung shingkang hta du nga sai sanpra ai ni hte rau, tsinyam tsindam hkrum nga ai, jasan jaseng ai hpe hkam la nga ai ni a matu akyu hpyi ya nga ga ai. Si mat ai ni a matu akyu hpyi ya ra na kun? Shinggyim masha yawng gaw shada da garan kachyan ai, kanawn mazum ai hku relationship hta rai nga ga ai. Dai mungkan ga ntsa hta nga nga ai shaloi, ra kadawn ai masha ni a matu anhte karum shingtau akyu hpyi ya ai zawn, dai ni anhte dinghta ga ntsa kaw na lai wa mat nna, jasan jaseng ai hpe hkam la nga ai, tsinyam tsindam hkrum nga ai ni a matu anhte akyu hpyi ya ai lam hpe galaw nga ga ai. Masha langai mi si mat wa ai shaloi, anhte a prat kaw na tsan gang mat wa sai. Rai tim, Karai Kasang a man hta matut nna asak hkrung nga ma ai. Ndai lam hpe Yesu gaw Luka laika daw kaba 20 kaji 38 hta tsun da ai gaw, shi gaw si mat ai ni a Karai Kasang n rai, hkrung nga ai ni a Karai Kasang rai nga ai. Kaning rai nme law, shi a man e yawng mayawng gaw hkrung nga ai, nga nna ka da nga ai. Dai majaw, kamsham nna n nga mat sai wenyi ni a matu akyu hpyi ya ai gaw, shingdu labau hku yu dat ga nga timung, htap htuk ai lam rai nga ma li ai. Hpa majaw nga yang, anhte ga shaka dingsa rai nga ai Sirak laika hte Makabeu laika ni hta mung anhte mu lu ga ai. Karai Kasang a chyeju hte n nga mat sai, si mat sai ni yawng gaw, san seng ai prat htani htana hkye hkrang la ai lam hpe teng sha kamhpa nga ma ai. Rai tim, si mat ai hpang sumsing lamu a kabu gara ai de shang lu na matu, san pra ai lam hpe lu la na matu, n hkum zup ai ni re ai majaw, jasan jaseng ai lam hpe lai di ra ai, nga nna Catechism of Catholic Church, Catholic nawku hpung a tara laika buk 2030 hta ka da nga ai. Dai majaw, kamsham nna n nga mat ai ni, san seng ai prat de du lu na matu, akyu hpyi ya na gaw, anhte a lit rai nga ma li ai. Dai ni anhte n nga mat ai wenyi ni a matu akyu hpyi ya ai poi nhtoi hta, anhte hkum nan mung, si hkrung si htan lam hte anhte ni htep ai hku nga ai lam hpe mung shadum ya nga ai. Anhte gaw gawng kya ai shinggyim masha ni a shingra tara hte maren, si hkrung si htan hpe e hkrit tsang nga ga ai. Rai tim, anhte a Hkristan tsawra myit makam masham hte myit mada lam gaw, anhte hta e grau nna n-gun rawng ra ga ai. Si hkrung si htan lam gaw makam masham n nga ai ni a matu hkrit tsang hpa rai nga ai. Rai tim, kamsham ai ni a matu gaw makam masham hkahpawk de shang wa ai chyinghka rai nga ai. Tsawra myit n rawng ai ni a matu si hkrung si htan lam gaw hkrit tsang hpa rai nga ai. Rai tim, tsawra myit rawng ai ni a matu gaw hkum zup ai tsawra myit hte hpa wa ai lam rai nga ai. Si hkrung si htan lam gaw myit mada shara n nga ai ni a matu machyi shangun hpa rai nga ai. Rai tim, myit mada kamhpa ai ni a matu gaw, myit mada shara hkahpawk de shang wa ai lam rai nga ai. Si hkrung si htan lam gaw tawt lai n lu ai tengman ai lam langai mi rai nga ai. Ndai tengman ai lam a hkra machyi ai lam hpe myit sumru yu tim, mungga hku na hkaw tsun tim, galai shai mai ai lam n rai nga ai. Kalang lang, dai zawn re ai masa hta anhte hpe jaw ya lu ai mahtai gaw, azim sha nga ai lam rai nga ma li ai. Karai Kasang hpe grau sung ai hku tsawra kamsham ai shaloi, si hkrung si htan hpe hkrit tsang ai lam yawm mat wa na re. Karai Kasang hpe kamsham ai myit ngang kang ai shaloi, yawn hkyen ai lam ni gaw yawm mat wa na re. Karai Kasang hta myit mada nga ai shaloi, si hkrung si htan lam a hkam sha lam ni gaw yawm mat wa na rai nga ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu gaw ndai si hkrung si htan lam hpe shawng nnan dang kau ai, si du hpe dang kau ai wa rai nga ai. Wudang ntsa na Yesu hpe anhte mada yu nna, prat hta grau kaba ai lachyum ni hte myit mada shara hpe tam la nga ga. Madu hta anhte a tsawra ni gaw anhte a nta kaw na pru mat wa ai n re, shanhte gaw nta majing de sa wa ai ni she rai nga ma ai. Shi a tsawra ai kasha si mat ai lam hpe hkam sha lai wa sai, anhte a chyoi pra ai kanu Maria gaw, anhte a shingbi shara hte e n-gun atsam tai nga u ga. Dai ni, awng dang ai prat ja sumsing mungdan hta du nga sai, anhte a hpunau ni a akyu hpyi ga hte kasi ningli ni gaw, anhte a wenyi makam masham hpe sharawt ya ai hte nden marai tai nga u ga. Hpang jahtum, anhte a hpunau ni a matu akyu hpyi ya ga. Madu e, shanhte hpe htani htana hkring sa jaw ya nna, htani htana nhtoi shingkang shanhte a ntsa e htoi tu nga u ga. Karai Kasang a matsan dum lama hte n nga masai kamsham ai ni a wenyi ni gaw, ngwipyaw ai ja sumsing mungdan hta ban sa nga mu ga law. Amen.